Okay, welcome everybody, מען האלט סימן שין ו' סעיף ד', בעצם האט אנגעהויבן סעיף ד', איז בעצם בין very excited, פארוואס? ווייל ס'איז דא אסאך זאכן וואס איז נוגע היינט, היינט וועט מען רעדן פון די היתר פון הבלעה, וואס מיינט הבלעה? הבלעה מיינט אז מען צאלט צוזאמען אפאר טעג צוזאמען, יא, אפאר טעג צוזאמען מיינט אז איך דינג דיך פאר אפאר טעג צוזאמען, ס'מיינט נישט נאר מ'צאלט, דאס אז א מענטש גייט און זאגט okay איך בין דיר שולדיג זונטאג מאנטאג דינסטאג פרייטאג, דאס איז נישט קיין ריכטיגע וועג, און יעדע טאג ווערט ווערט מען באצאלט פאר זיך, דאס אז דו צאלסט געלט אלעס צוזאמען that's not gonna help you, דו דארפסט אפמאכן מיט אים אז מ'גייט דיך צאלן מיט זונטאג און מאנטאג צוזאמען, דאס הייסט פרייטאג מיט שבת, אדער אפילו ס'איז נישט קיין אפמאך, סאו יעדער איינער פארשטייט אז מען צופארט צוזאמען אפאר טעג, ווי למשל שאלות וואס איז זייער נוגע איז אסאך זאכן, וואס איז מיט די ריבית פון די בענק, right, די percent that they give you פאר שבת'דיגע טאג אדער פאר יום טוב, וואס איז מיט א האטעל, די פארדינגסט א פלאץ, וואס איז מיט א אויב מען באקומט. קיצור, זאכן, א מענטש גייט אין די מקווה, וויל באצאלן פאר די מקווה שבת, הא? Nursing homes שבת. So, so nursing homes האט א האט א שטיקל פראבלעם. בעצם. מער ווי אנדערע? יא, אבער ס'דא פלעצער ווי למשל א nursing home ווי ס'דא גראדע, ס'דא nursing homes וואס די וואס די שטאט צאלט, right? די די ווערסט באצאלט פון פון די מדינות let's say, און they pay you אין אזא מין וועג אז דו מוזט מקבל זיין די גאנצע וואך אויף איינמאל. אז ס'דא וואס האלטן אז אפילו בעצם זייער חשבון איז יעדן טאג, אבער they're never gonna give you a day. זיי גייען דיך נאר זאגן דו מוזט נעמען א יאר. אין אנדערע ווערטער, ס'איז א year contract, נאר זיי מאכן זייער חשבונות אז ס'גייט אזוי maybe, ווייל זיי רעכענען דיך אפשר אויך אויס. ס'קען זיין ס'איז א מחלוקת וואס מ'גייט זען אין די רמ"א אפשר וואס די רמ"א רעדט פון. ס'דא וואס לייגן עס אריין דעם, אבער ר' תשובות אגרות משה אורח חיים חלק ה סימן ל"ח, ער זאגט אז אזא מין פלאץ מעג מען יא. וואס איז מיט let's say א caterer, right? א caterer איז זייער זייער גוט די משל וואס מ'האט גערעדט, וואס איז פשוט אז ס'ווערט אריינגערעכנט די אנדערע טעג אויכעט, פארוואס? ווייל א caterer, וואס איז א caterer? א caterer איז, ער דארף זיך צוגרייטן, ער דארף זיך צושטעלן אלע זאכן אויף שבת. ביסט גערעכט, דו דינגסט אים נאר ווייל ער דארף זיין עסן אויף שבת און ער גייט דיך נישט אן וואס ער טוט פארדעם, אבער ס'איז נישט דא אזא זאך אז מען קומט אן מיט עסן, עסן ווערט נישט באשאפן אויף א בוים. ס'איז, א מענטש דארף קאכן, ער דארף ברענגען די waiters צוצוגרייטן ערב שבת, ער דארף ברענגען מיט זיין truck שוין ערב שבת, ער ארבעט ביטער שווער פאר דיר פאר די שמחה. So די אלע, ווען ער, ווען דו דינגסט אים פאר שבת פאר דריי סעודות אדער whatever ס'איז צוויי סעודות, איז part of it איז ער דארף זיך צוגרייטן פאר דיר. יעצט היות איז האטעל איז אויך בעצם אזוי, און אפילו א האטעל וואס ארבעט פונקט אויף שבת, ס'איז most times לאזן זיי דיך קומען שוין פריער פאר שבת אדער שפעטער, און סיי פארדעם העלפט זיכער, נאכדעם נאך שבת איז דא א שטיקל מחלוקת, וואס הייסט מחלוקת? ס'איז דא א שטיקל סתירה אין ר' שלמה זלמן'ס אין שמירת שבת כחשוב זאגט איז האט א ספק, אבער אין די תשובה שרייבט ער קלאר אז ס'העלפט אפילו נאך שבת, ס'הייסט דו נעמסט שבת מיט נאך שבת העלפט עס. And that's very נוגע, יא פאר האטעל, נעמסט האטעל, און אפילו דו נעמסט נאר שבת אליין, דאס הייסט לאמיר זאגן ער איז א איד און ער זאגט דיך פון seven fifty nine ווען ס'קלינגט די bell פון שבת ביז מוצאי שבת דעמאלטס קענסטו זיין דא, און נאכדעם ווארפן דיך ארויס, אפילו אזוי איז דאס האלטן אז מ'מעג, ווייל ער דארף זיך צוגרייטן פאר דיך, ער דארף וואשן די פלאץ פאר דיך, ער דארף צוגרייטן האנטוכער פאר דיך, ס'איז נישט אויך, אפילו די מינוט קענסטו אנקומען, ער האט שוין געדארפט בעצם ארבעטן פאר דיך, אזוי איז דא וואס האלטן, און מ'קען זיך אפשר דינגען אויף דעם. Okay, so, נאך א נאך א הקדמה פעלט אויס צו וויסן אז שכר שבת איז נאר ווען דו באצאלסט אויף צייט, אבער דו באצאלסט אויף א זאך וואס גראדע איז געשען אויף שבת, that's really not שכר שבת. קען זיין אנדערע שאלות. שכר שבת איז נאר ווען דו מאכסט געלט טאג פון שבת, ווי למשל האטעל, האסט א צימער דו פארדינגסט עס, let's say דארפסט גארנישט טון פאר די האטעל, פאר די צימער, let's מאכן אזוי, ס'איז clean, ס'שטייט שוין אזוי איך ווייס נישט ווי לאנג, אדער מ'געט דיך anyways גארנישט, געט דיך די צימער, נאר פאר שבת, און ער דארף גארנישט צוגרייטן, איז דאס איז די עיקר, דאס איז די פראבלעם, ווייל דער געט דיך צייט, און ווערסט באצאלט פאר שבת. אבער וואס אויב איינער האט א vending machine? ער האט א vending machine, האט א owned vending machines אין די האספיטעל. אין איך ווייס נישט ווי מענטשן קויפן, יא? אין גוי'אישע פלעצער, און מענטשן גייען קויפן פון אים, איז מותר? די תירוץ איז יא, ווייל גראדע מען קויפט פון אים שבת, אבער ער טוט גארנישט, ער האט אוועקגעפאקט זיין מאשין, ער האט פארקויפט א חפץ, ס'איז געווארן פארקויפט, אבער ער האט גארנישט געטון. די שאלה איז געלט, וויאזוי ער קען נעמען די געלט, א אנדערע מין type שאלה, ס'איז נישט שכר שבת, ווייל ער איז נישט באצאלט געווארן אויף די טאג פון שבת, ער איז באצאלט געווארן. עמעזאן איז די זעלבע זאך I guess. יא, but then, but ס'איז דא אנדערע שאלות, right? ס'איז דא שאלות maybe צו מ'מעג, איך מעג טאקע האבן מיין ביזנעס אפן, צו מענטשן פארשטייען, צו דו גייסט עפעס טון אויף שבת. ס'הייסט, דארט עמעזאן קען זיין זיי ארבעטן אפשר אויך פאר דיך, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס פארקויפן פאר דיך, דעמאלטס דו מוזט האבן מענטשן וואס פארקויפן פאר דיך, ס'איז נישט, depends how it works. עמעזאן, ס'הייסט אויב ס'איז נאר א website, אין א וועג, ס'זעט אפשר נישט אויס גוט, אבער מענטשן מיינען אז ס'קען זיין א פראבלעם, ס'קען זיין א פראבלעם אז ס'זעט אויס נישט גוט, אבער בעצם, אויב דו ביסט די מענטש וואס שיקט עס ארויס, און דו טוסט גארנישט אין שבת, אין אסאך מענטשן פלעצער שטייט עס, אזוי האב איך געהערט, אז זיי זאגן איך שיק נישט ארויס ביז נאך שבת, און אין שבת. דען איז דארט דארט ביי זיי. איז די איז א big ס'טוט זיך אינג וועגן דעם צו ס'איז אויסגעהאלטן צו נישט. ס'לאזט זיך פאר דעם נארמאל? okay, so קען זיין ס'הייסט ווייל זיי זיי מאכן די ביזנעס, זיי מאכן אויך א חלק פון דעם אויכעט maybe, זיי זיי הייסן עפעס א שטיקל שותפות אין דעם. אז ער ער טוט עס, קען זיין מ'דארף עס אויסארבעטן א געוויסע וועג. okay, but דאס איז לגבי באקומען געלט אויף שבת איז דאס באוויסטע זאך. okay, now וואס מיט א בענק, א באנק, okay? אפשר זאל מען אנהייבן, נאכדעם וועט מען צוריק גיין צו די שאלות וואס מ'האט, אבער איין זאך פון וואס מ'האט גערעדט פריער איז, און איינער האט מיר געזאגט אז איך דארף זיכער מאכן דאס, זיכער מאכן אז די עולם ווייסט פון דעם, אז ס'איז דא א איסור צו גיין אין שבת, אזוי מיט די פריערדיגע דין, נישט פון באצאלן שכר שבת, נאר די צורך חפצך אז מ'זעט אז דו ביסט עוסק אין ביזנעס אין שבת, וואס זיין א מענטש גייט און ער זעט זיין, ס'איז usually פרויען, okay? פרויען מ'זוכט א carriage, וואס קומט מען? מ'זעט אה! you have this carriage, I'm טאקע looking for a carriage, let me see. ער פאנגט אן צו ארבעטן, ער פאנגט אן צו רוקן, צו זען. so וואס בעצם ווען דו האסט געזאגט איך זוך יעצט א carriage, האסטו בעצם געזאגט יעצט אז דו קוקסט יעצט און דו ביסט בודק די זאך ווייל דו ווילסט אפשר קויפן. so בעצם דאס גייט אריין אז דו ביסט עוסק אין חפצי שמים, ביסט נישט עוסק, ביסט עוסק אין זאכן וואס דו נישט חפצי שמים, סיי ביסט עוסק אין זאכן וואס דו טארסט נישט עוסק זיין. הוא הדין אז א מענטש גייט, ס'איז אזוי ווי אריין walk ן אין א construction site. דאס איז אפשר ווייניגער מענטשן, but מענטשן כאפן נישט, ס'איז דא אסאך זאכן וואס יא, למשל איך ווייס, so נעם אראפ דיין גלעזער, איך וויל זען, פארוואס? ווייל איך דארף יעצט קויפן גלעזער. so וואס טוסטו יעצט? דו ביסט עוסק יעצט אין בודק זיין וואס דו דארפסט. עס קען זיין אפשר ס'איז אביסל גרינגער, I'm not saying, עס קען זיין מ'קען זיך אביסל שלאגן אויף דעם, but פשטות מיין איך אז מ'דארף מחמיר זיין אויף די זאכן. ווילסט קוקן, קוק, זאג לאמיך זען דיין גלעזער, וואס דארפסטו צולייגן, איך וויל קויפן גלעזער, איך דארף עס וויסן. דו וועסט יענער דיך פרעגן אפשר פארוואס, לאז מיך אפ, okay, ווייס איך נישט וואס דו וועסט טון. but ס'איז בעסער אז א מענטש זאל נישט זאגן, שמועס נישט אויס, זאל זיין קלאר פון וואס דו טוסט. קענסט טון די זעלבע זאך אן אז ס'איז קלאר, אויב ס'איז קלאר ווער גייסטו אריין אין די פראבלעם, דעם צו חפצך און ס'איז א שטיקל פראבלעם. ודבר דבר קען זיין אפילו ער גייט אויך אריין אין דעם, ער גייט אריין אין פראבלעם פון ודבר דבר. און פארשטייט זיך אז א מענטש גייט עסן ביי יענעם, ער זאגט לאמיך אדורך קוקן דיין גאנצע cabinet און דיין גאנצע kitchen ווייל איך וויל וויסן וויאזוי עס צו בויען, אז דו קומסט קוקן, okay, ס'איז א נארמאלע זאך אז א מענטש קומט ביי יענעם א נייע הויז און ער קוקט, וויל, ער זעט סתם אינטערעסאנט וויאזוי יענער איז געבויט. אז דו פארגינסט יענעם איז זיכער א שיינע זאך, מאכסט א שמייכל, פארגינסט טאקע יענעם קענסטו זיכער גיין קוקן, אבער אויב דו גייסט קוקן און דו זאגסט, איך האלט, איך האב נאכנישט געבויט מיין kitchen, איך וויל זען וויאזוי צו בויען א kitchen, דעמאלטס ביסטו, קוקסטו און דו ביסט, זאגסט קלאר אז דו ווילסט עוסק זיין אין זאכן וואס, פון, פון זאכן וואס מ'טאר נישט רעדן אין שבת. okay, so מ'האט אנגעהויבן סעיף ד'. אין סעיף ד' איז געשטאנען אזוי, איינער דינגט א פועל, לאמיר זען די מחבר נאכאמאל, השוכר פועל, השוכר את הפועל לשמור זרעים או דבר אחר, אינו נותן לו שכר שבת, טאר נישט געבן נאר שכר שבת, לפיכך, אין אחריות שבת עליו, טאר נישט זיין אחריות שבת אויף אים, פארוואס? וויבאלד ער קען אים נישט, ער קען נישט ארבעטן אין שבת, הוי שכיר שבת פאר א וואך, שכיר חודש, א חודש, שנה, א יאר, שבוע, פאר זיבן יאר אפשר, איז נותן לו שכר שבת קען ער יא געבן, פארוואס? וויבאלד ס'איז א לאנגע צייט צוזאמען, לפיכך אחריות שבת עליו, וועגן דעם ווייל ער מעג ארבעטן אין שבת, ער מעג אים באצאלן אויף שבת, דארף ער דאך אויך ארבעטן אין שבת, נישט קיין פראבלעם פון ארבעטן אין שבת, וועגן דעם לפיכך אחריות שבת עליו, מוז ער האבן אחריות אויף פון זאכן וואס גייט געשען שבת. so אויב ער היט יענעמ'ס פעלד און עפעס געשענט אין די פעלד שבת איז ער שולדיג, ווייל ער איז די שומר, ער האט עס געדארפט אפהיטן, ער האט געדארפט טון זיין דזשאב, ולא יאמר לו תן לי של שבת, ווען ער ווערט באצאלט זאל ער נישט זאגן באצאל מיך פאר דעם טאג פון שבת, אלא יאמר תן לי שכר שבוע, ער דארף אויך בעטן געב מיך די וואך, או חודש געב מיך די חודש. איז דאס מער ווייניגער וואס מען האט אויסגעשמועסט, און לאמיר לערנען סעיף קטן י ח. הוי שכיר שבת, היינו של כל שבוע ביחד, ועל כרחו נותן לו שכר שבת, גייט ער באצאלן שבת, ורוצה לומר, שאפילו אם יחזור הפועל בתוך הזמן, אינו מנכה לו שכר שבתות מזמן שעבר, הואיל והיא בעוולו עם שאר ימים, ווייל ס'איז צוזאמען מיט די אנדערע טעג. וזה כמסיים המחבר שיכול הפועל לומר לו תן לי שכר עשרה ימים, געב מיך 10 טעג צוזאמען, דמאי שחוזר הפועל באמצע השבוע השני, די פועל, די ארבעטער האט צוריקגעצויגן אינמיטן די צווייטע וואך, דאס הייסט ער האט אים גענומען פאר 2 וואכן, 2 וואכן איז 14 טעג, ער האט נאר געארבעט פאר 10 טעג, א וואך, א וואך א האלב, ממילא מחיוב לשמור גם בשבת, פארוואס? ווייל די ערשטע וואך איז געווען א גאנצע וואך, ואם אירע הפסד חייב לשלם, די אויב ס'איז געשען א הפסד דארף די שומר באצאלן, ווען נישט אפילו אם לא אירע לו הפסד, אך שלא שמר ביום השבת, אפילו ס'איז נישט געווען קיין הפסד נאר ער האט נישט גוט אפגעהיטן, יכול לנכות לו משכר קען ער אים אראפנעמען. מידי דהוה אם לא שמר יום אחד, ועיין ביאור הלכה, ס'הייסט ער זאגט אזוי בעצם, אויב למעשה איך האב דיך געדינגען אין א ריכטיגע וועג, אבער למעשה האסטו נישט געארבעט יענע טאג, איז פארשטייט זיך קען איך דיך אראפרעכענען, האסט נישט געארבעט, האסט געארבעט, כ'האב ביסט גערעכט, כ'האב דיך גענומען פאר 7 טעג צוזאמען, אבער אויב דו ארבעסט נישט איין טאג, איז א זיבעטל האסטו נישט געארבעט פון די גאנצע דזשאב, וועל איך אראפרעכענען פון דיך א זיבעטל, איז נאך אלץ דאס נישט קיין סתירה מיט דעם אז כאילו ס'זעט אויס האסט געארבעט פאר יעדן טאג separate, און איך זאג ניין אז ס'איז מותר האסט געארבעט פאר די גאנצע וואך. לשלם לו לשלם לו כל יום. so לאמיר זען די רמא. I'll try to make it די מערסטע פשוט ווי ס'איז, אויב איינער וויל ווערן פארדרייט זאל ער אריינקוקן אין די ביאור הלכות, און מ'קוקט אריין אין מגן אברהם אין די ביאור הלכה, קיצור טוט זיך, we'll try to make it מער פשוט ווי נארמאל ווי למעשה. אם שכרו לחודש, ער האט אים געדינגען פאר א חודש, והתנה עמו, ער האט אפגעמאכט מיט אים, לשלם לו כל יום כל יום כך וכך, מקרה שכר יום, ס'הייסט, ער זאגט אזוי, מ'האט געדינגען א איינעם פאר א חודש, כ'נעם דיך אונטער, דו קומסט ארבעטן פאר מיר. און ער האט אפגעמאכט מיט אים, ער גייט אים צאלן יעדן טאג אזוי און אזוי סאך, ס'הייסט, לאמיר זאגן 30 דאלער א חודש, א דאלער א טאג. so די שאלה וויאזוי מ'רעכנט אזא מין מעשה, איז די, זאגט די ר, זאגט די רמא, right, אז ס'גייט אריין, אוי שיאמר לו תן לי, איז ער גייסט אריין, I'm sorry, איז א פראבלעם, right? דאס איז אסור. מקרה שכר יום, און ס'איז אסור. הייסט דאס אז שכר יום האט אים געדינגען פאר די טאג, so אפילו האט אים געזאגט איך נעם דיך פאר א חודש, דאס איז, so, אויב ס'איז קלאר אז ער האט אים גענומען פאר די גאנצע חודש, און ער סך הכל האט צעטיילט זיין פרייז אזוי, אפשר וואלט געווען משהו אנדערש. אבער דא זאגט מען אים, איך נעם דיך פאר די חודש און מען ווערט באצאלט אזוי און אזוי סאך, ס'הייסט די פרייז איז אויף יעדן טאג, that's the problem. אוי שיום. וואס איז די קאנטראקט? א monthly contract, מען צאלט אים יעדן טאג. וואס הייסט צאלט אים יעדן טאג? ער באצאלט יעדן טאג די געלט? יא. דאס איז א שטיקל פראבלעם, maybe דאס איז אפשר די פאל וואס ער רעדט פון. אויב איך צאל דיך די קעש פאר יעדן טאג און איך גיי דיך דארפן צאלן געלט special פאר שבת, אויב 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 ס'איז אנדערש, וואס אויב ער צאלט אים פאר א חודש? דאס איז אפשר וואס דו מיינסט. וואס ער צאלט אים פאר, ער ברענגט, ער דינגט אים פאר א חודש, מוזט ארבעטן פאר מיר א גאנצע חודש. אבער איך ברענג דיך די געלט נאר יעדן טאג. איך מעג דיך צאלן וויאזוי איך וויל. איך מעג דיך צאלן יעדן טאג. איך מעג צעטיילן 30 payments. אבער בעצם דארף זיין אז מ'האט געווארן באצאלט פאר אל, דו האסט א חיוב צו ארבעטן, דו קענסט נישט צוריקציען פאר די, משמי גייט אויסשמועסן דאס איז די עיקר. כ'האף, כ'האף איך מאך נישט קיין טעות. okay, לאמיר זען, או שיאמר לו תן לי שכר עשרה ימים געב מיך אלע שכר פון די 10 טעג. זאגט די הייליגע משנה ברורה, לאמיר זען, לשלם לו כל יום, סעיף קטן י ט, לשלם לו כל יום, היינו שהתנה עמו שישלם לו לפי חשבון הימים. יא, משנה ברורה איז מסביר אז ס'מיינט אז ער האט אים געזאגט איך וועל דיך צאלן לפי חשבון הימים, ווייל לשון הזה מורה, די לשון אז איך גיי דיך באצאלן לפי די חשבון פון די טעג, דאס ווייזט שיכול בעל הבית לחזור. משנה ברורה ארבעט א גאנצע צייט אז ס'האט צו טון, so sometimes a few words that make it make gonna make a difference. די עיקר ווענדט זיך איז צו דו קענסט צוריקציען אינמיטן וואך אדער נישט. אויב דו קענסט צוריקציען אינמיטן וואך, דאס הייסט ס'איז נישט דארפסט ארבעטן די וואך, דארפסט ארבעטן די חודש, דעמאלס איז פשט אז איך זע אז ס'האט נישט צו טון מיט א וואך. ס'האט צוטון מיט א טאג, ווייל דו קענסט צוריקציען. Right? ולא צריך לשלם לו בעד כל שבוע אלא בעד הימים שעברו, על כן מיקרי שכר יום, ואסור לו לקבל שכר שבת בסוף, אבל אם משלם לו עבור כל חודש ביחד, ועיין לקמן בסעיף קטן כ', וואס ער גייט זאגן דארט, לאמיר זען. כתב המגן אברהם, וכן הדין במשכיר חדר לחבירו לחודש והתנה עם השוכר שישלם לו לפי חשבון הימים, ער האט אים געזאגט, איך נעם א חדר, א צימער, אזוי ווי א האטעל type of thing, און ס'הייסט נישט, ביז היינט יעצט האט מען גערעדט פון א מענטש, יעצט זאגט ער א צימער, והתנה עם השוכר שישלם לפי חשבון הימים, די חשבון ווי סאך טעג ס'איז דא, אויב זיין twenty nine days, איך צאל 29 דאלער, אז ס'איז דא 30 טעג, איך צאל 30 דאלער, גם כן אסור ליקח שכר שבת והטעם כנ"ל, ווייל דעמאלטס איז קלאר, דו צאלסט פאר יעדן טאג, ס'האט צוטון מיט ווי סאך טעג ס'איז דא, והוא הדין אותן המלווין בריבית, לאין הוא דלשנה לחודש, איז צריכין להזהר שלא להתנות עם הלווה, דאס הייסט ער טוט עס מיט א גוי פארשטייט זיך ווי מ'מעג. איז צריכין להזהר שלא להתנות עם הלווה בסתמא שישלם לפי חשבון הימים, זאג נישט פאר די גוי אז ער גייט באצאלן לפי חשבון פון די ימים, שיחזיק המעות תחת ידו והלשון הזה מורה שכל היום שישלם לו, ווען ער וועט אים באצאלן, אפילו אם ישלם לו באמצע השבוע אפילו באצאלט אים אינמיטן וואך, יחשב לו הריבית לפי חשבון הימים, עט די ריבית זיין לויט די חשבון פון די טעג. לפי זה נחשב כל יום ויום בפני עצמו, קומט אויס אז יעדן טאג האט א אנדערע חשבון פאר זיך, ואם כן יצטרך לבסוף לנכות לשכר כל שבתות, אלא יתנה עמו שאם ישלם לו באמצע השבוע, וואס זאל וואס זאל ער טון? סא דו קענסט נישט זאגן יעדן טאג, יעדן טאג וואס דו באצאלסט מיך נישט, לאמיר זאגן באצאלסטו נאך א דאלער, קען נישט דאס טון, ווייל דעמאלס הייסט שכר שבת, וועט ער נישט מעגן נעמען די געלט, ס'איז דא א איסור צו נעמען געלט פאר שבת. אלא יתנה עמו, זאל ער אפמאכן מיט דעם גוי, שאם ישלם לו באמצע השבוע, אויב ער צאלט אים, אויב ער באצאלט אים אויף א דינסטאג, איז יפרע לו הריבית מכל השבוע הזה כולו. דארפסט אפמאכן מיט אים, ס'איז נישט דא קיין טעג, ס'איז דא א וואך אויף אמאל, אדער באצאלסטו די גאנצע וואך, אדער באצאלט מען נישט קיין וואך, קענסט אפמאכן וועלכע וועלכע וועג דו ווילסט, אבער נישט קיין טעג, ווייל איינמאל דו מאכסט טעג, קומט אויס אז דו צאלסט פאר שבת. הוסיף לכלל הריבית עבור השבוע, זהו האחרון. שוין. און דאס איז נוגע, like we said, דאס איז נוגע פאר ריבית וואס מענטשן באקומען פון די בענק. גוי gets percentage פון די בענק, איז ווערט ער באצאלט אויף שבת, א שטיקל שאלה. און די תירוץ אויף דעם איז, מער ווייניגער איז מען אייביג מתיר, כמעט. פארוואס? לאמיר רעכענען איינס אויף אמאל. שבת let's say, אדער איין טאג יום טוב, איז די דין איז אז דו טארסט נישט צאלן נאר אויף שבת, right? ווען צאלן זיי? זיי א טעג ארבעט כמעט אייביג, אדער פון מיטן טאג צו מיטן נאכט, אדער מיטן נאכט מיטן טאג, whatever איז וויאזוי זייער חשבונות ארבעט. So די twenty four hours איז never ביי דעם only שבת, ס'איז אדער פארדעם אדער נאכדעם. אזוי שרייבן באר משה, מנחת יצחק, און די אגרות משה, אלע שרייבן, אלע אסאך אחרונים שרייבן דאס איז די תירוץ פארוואס מען מעג נעמען געלט. ווען פאנגט זיך אן די שאלה? ווען די זונטאג איז אויך שבת, יום טוב. איז דא וואס טענה'ן אז טארסט טאקע נישט נעמען דעמאלטס. אזוי האלט אגרות. Right, so if they gonna give you anyways money, זאגט די ר' משה, דארפסט נעמען די געלט, די ביסל וואס דו מאכסט אויף שבת, און געבן פאר צדקה, צו איינעם וואס דו גייסט גארנישט באקומען פון זיי. קענסט נישט געבן צו דיין חדר, צו דיין זאך, וואס דו גייסט עפעס האבן עפעס הנאה פון דעם. דו האסט גארנישט הנאה פון דעם. אזוי שרייבט אזוי שרייבט ר' משה. צו די עולם everybody איז נזהר אין דעם ווייס איך נישט, אבער א two day יום טוב איז דא וואס טענה'ן אז ס'איז דא דארט א ממה נפשך. קען זיין מ'קען זיך שלאגן אויף דעם, אבער איך מיין דאס דארט קען מען זיך זיכער פארלאזן אויף די סברה אז ס'איז דא א ממה נפשך. אויב די ערשטע טאג איז יום טוב האב איך דאך באקומען פון די פריערדיגע, דאס הייסט let's say ס'ארבעט פון פרייטאג נאכמיטאג, דאס הייסט ערב נאכמיטאג, ביז אינמיטן די נעקסטע טאג, right? So ממה נפשך גייסטו אייביג האבן, ביידע טעג גייסטו האבן א חלק טאג, אפילו די צווייטע טאג פאנגט זיך אן אינמיטן די ערשטע טאג יום טוב, און ס'ענדיגט זיך אינמיטן די נעקסטע צווייטע טאג יום טוב, אבער דא ס'איז אייביג דא צוויי טעג איז אייביג דא א ממה נפשך, ווייל צוויי טעג יום טוב איז קיינמאל נישט צוויי טעג, ביסט גערעכט טארסט נישט ארבעטן, אבער ס'איז א ממה נפשך אדער די ערשטע טאג יום טוב אדער די צווייטע טאג יום טוב, so אויב נאר איינע טאג איז יום טוב, האלטן זיי דו קענסט נעמען, אזוי שרייבט ר' משה אין זיין תשובה. Okay, אבער איך מיין ס'איז דא דא אויך וואס האלטן אז ניין, אז ווייל בפאקט טארסט נישט ארבעטן ווייל פאר דיך איז א ספק, איז יעדן טאג הייסט די געלט אסור און ס'גייט זיכער זיין א אסור, די אור לציון, רבי ציון אבא שאול, ער שרייבט אז מ'טאר נישט נעמען נישט אויף שבת, ער האלט doesn't like די תירוצים, און ער האלט אז מ'טאר נישט נעמען די געלט, און אויך די זעלבע זאך דארפסטו אוועק געבן ערגעץ ווי דו טארסט נישט, גייסט נישט גארנישט האבן. כ. זאגט די הייליגע מקרא זכי יום אויף אזא פאל, ובספר שבות יעקב חולק וסבירא ליה דמהר"ן, ווייל דאס קומט פון הר"ן, דמהר"ן אין ראיה לדין זה, אז ער דינגט זיך מיט די גאנצע זאך, נישט דא, ער האט מאך הפריז על המידה, ער האט צו סאך מחמיר געווען, האלט די שבות יעקב, ובענינינו אף לפי דבריו יכול לחזור לסלקו באמצע השבוע, ער טענה'ט ווייטער די זעלבע זאך, אלעס האט צו טון צו ער קען צוריק ציען, און אונזער פאל אפילו ער קען צוריק ציען מכל מקום מסתמא לא יחזור, אפילו ער קען, מסתמא לא יחזור לו באמצע והוה שכיר חודש, האלט א גרויסע חידוש, און every time דער ספיקות, אסאך מאל וואס ס'איז דא ספיקות איז מען מצרף דעם שבות יעקב, וואס דער שבות יעקב האלט אזוי, אז אפילו בעצם קען מען צוריק ציען, וויבאלד מסתמא גייט ער נישט צוריק ציען, האט ער א דין אזוי ווי איינער וואס איז שכיר יום, ומקרא אחר כך שכר שבת בהבלעה ושרי, וגם בספר אלי' רבה מצד יש ספק בדין זה, עיין שם טעמו. או יאמר, וואס איז געשטאנען או יאמר? או יאמר לו תן לי שכר עשרה ימים, געב מיך 10 טעג. ומה שנהג הסוחרים לשכור יהודי בערב שבת לשמור עגלות מן הגניבה, מענטשן פלעגן דינגען security guards זאלן ווארטשן זייער סחורה אין שבת. זאגט די משנה ברורה הדבר קשה, היאך השוכר עובר לפני עיוור? וויאזוי קען דער שוכר עובר זיין אויף לפני עיוור? כיוון שיודע שבוודאי יקבל שכר. ער ווייסט זיכער אז די ער גייט מקבל זיין די שכר. right, so דא איז א אינטערעסאנטע לשון, if you look a second, דא שטייט וויאזוי ווייסט ער איז עובר לפני עיוור, so that's his whole problem, וואס איז מיט דיר אליין אז דו געסט שכר שבת? איז משמעות דא אז דווקא ביי א צו א איד איז דא א פראבלעם. אזוי האב איך געזען דא וואס ווילן מדייק זיין. I don't take a side. Okay, next. לכן ראוי שיתנה עם השוכר וכו', I don't remember, איך דענק ס'האט זיך געטון, I don't remember די אויספיר עד הסוף. יעצט, I'm sorry. לכן ראוי שיתנה עם השומר שישמור גם ביום ערב שבת, מ'דארף אפמאכן מיט דעם, דער שומר זאל אפהיטן סיי ערב שבת, און במוצאי שבת איזה שעות, וואס דארף זכי שבת בהבלעה ושרי. דעמאלטס איז עס מותר ווייל ס'איז שכר שבת בהבלעה. דא איז די לשון איז פאר שבת און נאך שבת, אבער למעשה, למעשה זאגן זיי עס דארף פעלט נישט אויס ביידע, איינס פון זיי איז גענוג, אזוי שטייט אין מנחת שלמה. וואס איז אויב א מענטש צאלט מער פאר שבת? עס פארשטייט זיך איז קלאר אז דו מאכסט א joke פון די גאנצע זאך. וואס אויב די פרייז פון שבת איז מער? ווי למשל א babysitter, right? ס'איז אסאך שווערער שבת sometimes, און דעמאלטס פארשטייט זיך זיין א פראבלעם צו באצאלן מער, דו קענסט נישט אזוי, קענסט נישט טון די עצה. לאמיר נעמען נאך איין סעיף און נאכדעם אויספירן babysitter, babysitter איז very very נוגע, sometimes people don't כאפ, okay, ס'איז נוגע let's say people have babysitters פאר שבת, זיי האבן שמחות, דעמאלטס very נוגע פאר מענטשן, אט איז די וועג ארויס איז גאנץ easy sometimes, you just have to figure out before, sometimes, okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ה', אסור לשכור חזנים להתפלל בשבת, טאר נישט דינגען א חזן אין פאר שבת, ער זאל קומען חזנות'ן פאר דיך, ויש מי שמתיר, דאס האלטן צו מותר. פארוואס זאל זיין אסור, פארוואס זיין מותר? די איסור איז ווייל דער ווערט באצאלט אויף שבת, טארסט נישט באצאלן א מענטש פאר חזנות'ן פאר שבת, פארוואס זיין מותר? ווייל די גאנצע איסור איז אלס ביסט עוסק אין זאכן וואס דו טארסט נישט עוסק זיין אין וואכענדיגע זאכן, אבער וויבאלד דאס איז חפצי שמים, און חפצי שמים לערנט מען ארויס פון דעם פסוק אז ס'איז מותר, אזוי מ'גייט זען די נעקסטע סעיף איז עוסק נאר אין דעם אז חפצי שמים זאכן איז מותר מיט מענטשן לערנען מארגן בעזרת השם די דין פון באצאלן געלט פאר עליות, פאר ספר תורות, מ'וועט זען די אלע זאכן וואס א מענטש זאגט צו אויף שבת, אבער פאר דאווענען איז א מחלוקת, שוין, ואם שכרו לשנה או לחודש לכולי עלמא שרי, אויב דאס דינגסט אים פאר א גאנץ יאר, און ס'איז דא אסאך פלעצער ווי אמאל געווען די מנהג אז ס'איז געווען א חזן וואס האט געדאווענט, בה, ס'איז נישט געווען קיין מענטש וואס האט געקענט דאווענען אדער מ'האט געוואלט דאווענען, האט מען געדינגען איינער געדאווענט אייביג steady, איז דער מענטש, אויב ער ווערט באצאלט פאר אינמיטן וואך אויך, דעמאלטס איז מותר. להתפלל בשבת משום שנוטל שכר שבת. ער טאר נישט נעמען שכר שבת, ויש מי שמתיר, סבירא ליה דמקום מצוה לא גזרו רבנן שכר שבת בזה. אז מקום מצוה האבן די חכמים נישט גוזר געווען אויף שכר שבת, און דאס איז מקום מצוה כדי מען זאל האבן א בעל תפילה, און ס'איז דא וואס רעגן זיך זייער שטארק אויף דעם תירוץ, אויף די סברה, ווייל זיי האלטן אז היינטיגע צייטן איז יעדער קען דאווענען און ס'וואלט געטראפן, מ'האט שוין געוואלט געטראפן איינעם נאר פאר שבת, ממילא איז שוין נישט דא אזוי וויכטיג פאר דעם, אבער איך מיין רוב נעמען אן אז יא, אזוי ווי ס'שטייט דא בעצם איז מותר, מכל מקום אינו רואה סימן ברכה. מען זעט נישט קיין סימן ברכה, מען מעג נעמען די געלט, אבער קיין סימן ברכה איז נישט זען. וואס מיינט סימן ברכה? סימן ברכה מיינט אז די געלט האט שוין נישט, עס איז דא, קודם כל איז דא וואס לערנען אז ס'מיינט. אז אפילו דו מאכסט געלט דא, וועסטו פארלירן געלט ערגעץ אנדערש, so עס איז נישט קיין גרויסע אויפטו די גאנצע געלט וואס דו מאכסט. און ס'איז דא וואס טענה'ן אז אינו רואה סימן ברכה מיינט נאר אויף א גביר'ישע מענטש. פארוואס? ווייל וואס וואס הייסט אינו רואה סימן ברכה לעולם? די געלט וועט שוין נישט וואקסן. ס'מיינט, ס'דא וואס לערנען ס'מיינט נישט עס פארלירן געלט, ס'מיינט that's it, you're never gonna make money from it, ס'איז גארנישט יא. so איינער וואס דארף צו לעבן איז נישט דא די זאך, אזוי שטייט אין מאורי אור, ברענגען זיי דא אויפן זייט. okay, אבער אויב ס'איז פארשטייט זיך אויב ס'איז צוזאמען מיט אנדערע טעג איז אפשר יא זיין מותר, ווייל עס שטייט קלאר אז די דינגסט אים פאר א שנה איז זיין מותר. so אויב לאמיר זאגן די חזן, אסאך פון די חזנים זיי נעמען, מ'נעמט זיי זיי שוין דאווענען סליחות, אדער אינמיטן וואך, אדער any אנדערע זאכן, איך ווייס אפילו לאמיר זאגן אויב נישט, אויב ער זאגט ער דארף זיך צוגרייטן, ער דארף ער דארף practice ן, ער דארף גיין צו singing lessons, אדער בעל תוקע דארף practice ן let's say. אה, מכל מקום אסור לשכור החזן או התוקע בשבת ויום טוב גופא, רק מערב שבת. לשנה, פאר א יאר. וואו איז געשטאנען דא אז א יאר איז גוט? פירוש שיתפלל גם בימות החול, ומשלם לו לו לחודש או לשבוע בבת אחת. דעמאלטס איז מיט ואין מחנך שכתוב דנהגין להקל לשכור לשבת לחוד. מען פירט זיך יא אזוי ווי די מתירים אז מען איז יא מתיר, והחושד דברי האוסרים לא יקצור בתחילה, ומה שלקח אחר כך יש לומר שהיא דרך מתנה. אויב דו ווילסט קענסטו אפמאכן מיט אים אזוי, דו מאכסט נישט אפ קיין פרייז מיט אים, דו נעמסט אים, און דעמאלט שפעטער באצאלסטו אים א מתנה, און א מתנה איז מותר, און מיילדת, און יא, מיילדת, בוודאי מותרת ליקח שכר שבת, א מיילדת איז איינער וואס גייט מאכן געבוירן די קינד, איז די מענטש מעג יא נעמען שכר, און די reason איז אדער אדער ווייל ס'איז פיקוח נפש, אז נישט גייט ער נישט קומען נארמאל, and you're not gonna have a doctor, you're not gonna have איינער וואס נעמט care פון דיך, אדער די ווארט איז ווייל ס'הייסט די זעלבע זאך אזוי ווי דא, אז ס'הייסט א מצוה. פארוואס איז א מצוה? ווייל ס'איז א מצוה איז מען זיכער מאכן אז ער שטארבט נישט קיין קיין מענטשן, און יענער האט אלעס וואס ער דארף. okay, so למעשה וואס טוט איינער מיט א babysitter? so א babysitter איז two ways, דו מאכסט הבלעה, right? דאס איז די פשוט'ע way, דו מאכסט הבלעה. now וויאזוי קען מען מאכן הבלעה? so די אנדערע וועג וואלט געווען אז דו געסט א מתנה, מאכסט נישט אפ קיין פונקטליכע פרייז, אזוי ווי ס'איז געשטאנען דא יעצט, אז דו געסט נישט, דו מאכסט נישט אפ מיט אים, כ'ווייס יענקי לעמער איז דא אויף שבת, זאגט ער דאווען, זאגט ער יא, דו ווייסט איך charge געלט, מ'וועט זען נאך שבת שוין, מ'וועט שוין זען עפעס נאך שבת, יא, אין אנדערע ווערטער, האסט נישט אפגעמאכט מיט אים, וואס אויב קומסט נאך שבת און ער זאגט דיך hey ווי איז די געלט, וועסטו אים זאגן יא, have a nice day, יא, איך האב דיר קיינמאל נישט צוגעזאגט, כ'האב געזאגט מ'וועט זען, וואס מיינט מ'וועט זען? איז שפעטער וואס דו באצאלסט אים איז א מתנה, איז א מתנה מעג מען, איז קענסט דו קענסט דאס טון מיט א babysitter, but not all babysitters זענען געווען מסכים to do it, so וואס דארפסטו טון איז בהבלעה, בהבלעה איז אז לאמיר זאגן די חתונה איז let's say דינסטאג, זאגסטו אים איך וויל דיך דינגען פאר דינסטאג און פאר שבת, און איך וועל באצאלן צוזאמען אזוי און אזוי סאך, דעמאלטס איז מותר, אבער אסאך מאל נישט אייביג ארבעט זיך עס אויס אזוי 100%, or it's a different place, a different שטאט און whatever, so דו קענסט נישט האבן די זעלבע babysitters and doesn't always work. so, ס'דא, אויב דו קענסט זאגן ער זאל קומען שוין פון ערב שבת פרייטאג, that's a good way, but נישט אייביג דאס העלפט אויכעט. ס'דא מענטשן וואס זאלן טענה'ן אז ער זאגט אזוי, דו ברענג די Pampers מיט זאכן, און דאס באצאל איך פאר דעם אויכעט. מ'קען זיך דינגען אויף דעם, אבער אויכעט איז גאנץ א good עצה. וואס גאנץ א גוטע עצה איז, כ'האב געהערט פון איינעם, און כ'בין געגאנגען אנרופן דעמאלטס ווען מ'האט עס געלערנט, כ'האב אנגערופן ר' ר' מעכל שטיינמעץ פון בארא פארק האט מען גערופן, ער האט מסכים געווען, ער זאגט איך האב שטארק הנאה פון דעם מהלך. ער זאגט, רוף אן די מענטש, די babysitter, און זאג אים אזוי, דו ווילסט אים דינגען פאר שבת, זאג איך, אויב ער ענטפערט דיך א תירוץ ביז א האלבע שעה, דו ווילסט ווערן פטור פון דעם, אויב ער ענטפערט דיך א תירוץ ביז א האלבע שעה, לייגסטו אים צו צען דאלער. right? so דו ביסט אים שולדיג יעצט צען דאלער פארן אפמאכן שנעלער אז ער גייט, דו גייסט אים נעמען. so it's very easy, נישט, מען דארף נישט זוכן אלע מיני weird זאכן, מען דארף נישט קומען פרי, קומען מיט Pampers, קומען אויך אינמיטן וואך, וואס איז אסאך מאל אסאך מאל שווער. he said it's טאקע א גאנצע, ער האלט אז ס'איז א גוטע עצה, 'cause אונז האבן זיך גערעדט און we were דעמאלטס עוסק אין כולל צו ס'איז יא גוט צו נישט גוט, און דעסהייב האב איך געדארפט פרעגן, ער האט מסכים געווען אז ס'איז זייער א גוטע עצה, גראדע האט שטארק הנאה געהאט. okay, כ'מיין דאס איז מער ווייניגער, לאמיך נאר נאכקוקן די עיקר צו מ'האט מ'האט גערעדט פון די בענק, מ'האט גערעדט פון שבת יום טוב די אלע זאכן, מ'האט גערעדט פון א מענטש זאל נישט קוקן אויף carriages די אלע זאכן צו זאגן מסביר זיין איך וויל קויפן איך וויל בויען א kitchen די אלע זאכן, אויב מ'באקומט מער אויף שבת האט מען געזאגט ר' שלמה זלמן שרייבט אז דאס איז אסור ווייל דעמאלטס איז קלאר דו באקומסט אויף שבת נישט קיין תירוץ אפילו דו נעמסט דינסטאג מיט שבת אבער דו ווערסט דאך באצאלט מער אויף שבת. וואס איז מיט א טבילה? אה, טבילה פאר א פרוי let's say וואס גייט נאר אין שבת, right? אדער א מענטש וואס גייט סתם א מקווה. דאס איז די פלעצער וואס עס שטייט קענסט נישט קומען נאר אויב דו גייסט אויכעט, so right, so די עצם דארט איז בעצם די זעלבע type of זאך, די קויפ ווען דו גייסט אין די מקווה, א פלאץ וואס געט דיך א האנטוך, most places געבן האנטוכער, אין ארץ ישראל טאקע וואו עס מ'געט נישט קיין האנטוך האסטו א פראבלעם אביסל, אבער אויב מ'געט יא א האנטוך, איז ווען דו צאלסט פאר דיין מקווה איז אויכעט פאר מ'לאזט דיך whatever, חוץ פון דעם איז מ'צאלסט פאר די האנטוך, און הוא הדין אויכעט א פרוי, דו באצאלסט פאר די גאנצע סיסטעם, פאר דעם נאכדעם מענטשן, די האנטוך און everything else. צוזאמען. צוזאמען מעג מען, דאס הייסט בהבלעה. זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן בזכות לערנען כל יום שמירת שבת כהלכתו, זאל מען זוכה זיין פאר אלע גוטע ברכות. א גרויסע גרויסע שכוח.